Ia, sauni atu faafetai i le Atua i lenei Aso Faraile lelei, tatou pepesi. Sa e afio mai ma e galue ai, matou te talo, talo nei, ia e afio mai. Sa e ua na oe e toga fiti ai o matou loto masese, ia e afio mai, Ia e fatupu mea fou, tinei a mea tuai, ia faamamaina i matou, ia e afio mai. Ne maliu lava o Iesu, le maliu e ola ai, ia e alofa ia i matou, ia e afio mai. Faitauina le Afioga Paia a le Atua. Maua mai lea i le Evagelia a Mataio, o le mataupu e 27. A o le fuaiupu e 32 e fagata mai i le fuaiupu e 50. Mataio 27, 32 fagata mai i le 50. Le autu o lenei aso, le aso maliu, po o le Good Friday, o laau ma maa, sticks and stones. Ia tatou faitau feauauai ai. Faafofoga ia i nisi o Afioga Paia a le tatou Atua. Ua latou o atu, ona iloa ai lea i latou o le tagata Kurene e igoa ia Simona, ua latou faatauanau ia te ia ia ave lona satauro. Ua latou o atu i le mea ua igoa ia Kolokota, o lona uiga, o le mea o i ai le upoo. Na latou avatu lea ia te ia le uaina ua fefiloi ma le laau oona, ia inu ai. Ua tofotofo e ia, a ua le mafai ona inu ai. Ua latou faasatauro ia te ia, ona tufatufa ai lea e i latou ona ofu, ua latou fai ai le vili. Ina ia taunuu ai le upu a le perofeta. Ua latou tufatufaina ofu mo i latou, ua latou faia foi le vili i lou ofutino. Ua latou nonofo i lea mea ua leoleo ia ia te ia. Ua latou tuu foi i luga ae o lona aao le tusi i le mea na molia ai o ia, o Iesu lenei, o le tupu o tagata Iutaia. Ona latou faasatauro lea faatasi ma ia tagata faomea e toalua, o le tasi i le itu taumatau, ma le tasi i le itu tauagavale. Ua faifai ia te ia o e na ui ane, ma lialiai o latou ulu. Ua faapea mai, o oe na, o le lepeti le malumalu, o toe faia i aso e tolu, na faaola ia oe ia te oe. Afai o oe le alo o le Atua, na alu ifo ia i le satauro. Ua faapea foi ona faatauemu o le au ositaulaga sili ma le au tusiupu ma toeaiina, ua faapea ane. Na ia faaolaina isi tagata, e le mafaia e ia ona faaola ia te ia. O le tupu o Isaraelu o ia, na alu ifo nei lava o ia i le satauro, tatou faatuatua ai lea ia te ia. Na faatuatua ia i le Atua, ina laveai mai nei o ia ia te ia, afai e finagalo o ia ia te ia, auā na ia fai mai, o au o le Atalii o le Atua. Faapea ona tauemu ia te ia o tagata faomea ua faasatauroina mai ia. Ua afua mai i le tutonu le la, ua pogisa uma ai le nuu, ua oo lava i le itula e 3. Ua lata i le itula e 3, ona alaga ai lea o Iesu ma le leotele ua faapea atu, Eli, Eli, lama sapatani? O lona uiga lenei, lou Atua e, lou Atua e, se a le mea ua e tuulafoai mai ai iaʻu? Ua faalogo ai nisi o e na tutū mai, ona latou faapea atu ai lea, Ua valaau atu lenei tagata iā Elia. Ona momoe loa ai lea o so latou, ma tago i le omomi ua fufui ai i le vineka, ma tuu i luga i le pito laau, ua faainu ia te ia. A ua faapea ane i latou uma, Tuu ai pea ia, se i tatou iloa pe sau Elia na te faaolaina o ia. Ma le 50. Ua toe alaga Iesu ma le leotele, ona tuuina atu ai lea e ia o lona agaga. Faamanuia mai le Atua tatou faitau ma faalogo i ana afioga. Tumau pea lona viiga e faavavau. Sina mafaufauga faaleagaga mo le tatou aiga i lenei aso. Faatauaina o le aso Sa, o le aso o le Eseta, ia po o le aso Faraile lelei, ia po o le aso maliu, ia po o le aso foi na osia ai le taulaga o le togiola Iesu mo i tatou. Ou te fia faatauaina le fuaiupu e 39. Faifai ia te ia o e na ui ane, ma lialiai o latou ulu. Faifai ia te ia o e na ui ane, ma lialiai o latou ulu. Ia le manatu autū o lenei aso, o laau ma maa, sticks and stones. Ia, se aso ua ese lava lenei aso ana faapea e leai le e ua oo i ai le atunuu ma le lalolagi i lenei taimi faapenei o lo o tatou i o i le tatou lotu faatasi, a tatou aulotu o le Ekalesia. Ia lea ua fai tatou lotu i le aiga, ia, ma le poloaiga, ia tatou lolotu lava e pei ona faia i le tatou malumalu. Ia, ia ave le viiga ma le faafetai, ia ma toe manatunatu i le uiga o lenei aso. Le aso ua taua tele i le olaga o tagata kerisiano uma o le lalolagi, ona o le aso faataunuuina ai le folafolaga a le Atua, o le a faaolaina ona tagata. Ia e leai lava se isi e mafai ona faaolaina se lalolagi, aua ua agasala uma lava le lalolagi. Ona o le Atua lava e mafai ona ia toe faaolaina e ala ia Iesu Keriso. Toe mafaufau i le tala o le Eseta. Anapo sa tatou mafaufau ai ma tatou faitau ai i le pueina o Iesu ae soso lana soo. Ia ona tatou gata ai lea i ina. A o lea ua tatou faitau ua amo le satauro o Iesu. O lona uiga e tele lava se vaega o le Eseta ma le aso lenei mai anapo o lo o faa tau le uou a Sikipe i le au fai tusi faitau aso. Ia ae mo le tatou aiga, ou te manatu e toe faamanatu ia tatou, e aoga foi fai ma faleaoga, aua ua leai se aoga Aso Sa, leai se autalavou, ae aoga foi lenei taimi e faaaogaina tatou te mafaufau ai i le tala lea. Fai mai ina ua avatu Iesu e le auvaega ia na puea ia fitafita ma Iuta ma auositaulaga ma le autusiupu, ua ave loa lea o Iesu i le fale o Kaiafa le ositaulaga sili. Io i ina na fai ai latou faamasinoga o Iesu. Ia matua tele lo latou fiafia i ia latou fesili na fai atu ia Iesu, po o ia o le tupu, po o ia o le faaola. Ia na ana tali e Iesu, o au, o au o le alo o le Atua. Fai mai na saei e le ositaulaga sili ona ofu i le ita. Ia, ua o ifo ua feanu, feanu ia Iesu. A feanu le tagata ia te au, matua matautia lena toilalo ma le faaleagaina o le tagata. E le gata i le feanu a ua tuu, tatui ia Iesu. O lona uiga e po o fea o le vaega o le tino o Iesu ua tatui. E le gata e totolia, ia e mafai foi ona taei mata o Iesu po o le a lava. Fepo, e ua latou fepo Iesu. Ia, tofia lenei anoano na omai, faasolosolo ifo e tofu le tagata ma lana mea leaga e fai ia Iesu. Ae le o faapea o sola Iesu pe talitali atu i ona aao nei mea o lo o fai. Ia, a o le taimi lea la e mulimuli mai lava Peteru ma lafilafi mai fafo. Iloa atu loa e auauna o le maota o Kaiafa, fai mai, o oe le isi lea na faatasi mai. Faatolu lava na fesili ai isi. Tali e Peteru, ou te le iloa. Ou te le iloa. Ia. A fua i le afiafi na pue ai ma le vaveao lea ua oo i ai, no. E atoa se 4 i le 5 itula o fai sauaga o Iesu. Ia ae ua tei Peteru i le vivini o moa. Le vivini o moa e iloa ai ua ao. Ua iloa ai foi i ina le umi tele o na sauaina soona fai e nei tagata Iesu. Malama le taeao na filifili lea o le auositaulaga sili, latou o e ave ia Pilato. Pilato le kovana o Roma, o lo o pulea Isaraelu i lea vaitaimi o le lalolagi, ma isi nuu o le lalolagi. Ia, na avatu lea, a o Iuta, ua alu ifo toe faafoi tupe i le auositaulaga. Ia e fai atu i ai, e le o se mea na matou, oe a faitalia oe ma au tupe. Ia ona alu ai lea o Iuta ua pule i lona ola, ma sisi ia te ia. Avatu ia Pilato, suesue atu e Pilato e leai lava se mea e sala ai Iesu. Fai mai le tala a Luka, o lo o i ai Herota, le taimi tonu lea i taimi o le sauaina o Iesu. Na ala ia ona toe ave ia Herota. Avatu ia Herota, aua o Herota foi le isi tagata na ia saili ai Iesu e fai ai se mea leaga ia Iesu. ae na te le i maua. Lea la ua maua i le aso lea. Herota lea le atalia o le Herota lea na ona fasiotia uma pepe i le taimi na fanau ai Iesu. Ia, ua fai atu lava e leai ma se tali a Iesu na faia ia Herota. Le nofo lea o Herota ma faaofu le ofu, fai mai o le ofu pupula, ofu iila. Ia, ai o se ofu tuai ia Herota e pulupulu foi lea o le rope. Faaofu ai Iesu ma talie i ai ma aamu i ai. Toe tatai foi lea o Iesu i luga o le auala ma toe avatu ia Pilato. Ia, ua fai mai Pilato, ia e leai se mea e sala ai lenei tagata. Ua avatu ia Herota e leai, lea foi ua aumai ia te au e leai. Ia, ae tuai lava fai mai le au ositaulaga lava ma le au tusiupu. Tuai. O le tu foi ma le aga o le Paseka e tatalaina se pagota i le aso o le Paseka. Le aso tonu lea. Fesili loa lea o Pilato i se auala e faasaoloto ai Iesu, aua e le leai se sala. O ia fesili atu o ai e loto e tatalaina mai. Fai mai Pilato, o lea o le a sasa Iesu, ona tatalaina mai lea. Se i faataunuu pea le manao o tagata. Ia ae fai atu le alalaga a tagata. Tala Parapa. Parapa o le tagata leaga ma le fasioto tagata. A lea fai mai e tatala Parapa e fasioti Iesu. Taua foi na musumusu ifo le ava a Pilato ia Pilato, ia oe ne i mao lou lima i lena tagata. Ua ai na miti le po ua mavae le faletua o Pilato i se miti matua tigaina ai i le aso lea. Ia, o le a le mea na fai e Pilato? Ua ave ifo le vai fafano ua fafano ai ona lima. Fafano ai ina mamā ona o ia ma le toto o Iesu. Fai mai, ia ou te mamā au ma le toto o lenei tagata. Manatu Pilato o lona fafano ua sao ai. Ia ona tuuina atu loa lea o Iesu, e ave e sasa e tagata, sasa e fitafita. Mai ua avatu i le isi fale, taua o le fale o le kovana. Ia ua faaofu, ua talai ona ofu, faaofu le ofu pauli po o le ofu mumu. Fai le pale i le laau tuitui. No ifo le tootuli, foliga o lo tootuli i le tupu ma faatauemu ia Iesu. Ua avane foi le u o le uu fanafana ua sasa ai le ao o Iesu. Ua faaopoopo atili tigaina o le fai o le maai o le pale tuitui. A ua toe sasa foi le ao o Iesu lea na uma na fetuu, ma feanu, ma fepo, ma fekiki. Ia ua uma a latou faiga ia, mafaufau lelei ai i le taimi lea. Mai lenei vaveao faasolo mai ai, e faasolo mai ai i le ta o le 6, 7, 8, nei sauaga o fai ia Iesu. Ia, latou toe faaofu i ai i ona ofu. Tala ese ofu ae faaofu i ona ofu. Tuu atu i ai ma le sa taua. Lea la ua tatou amata ai le tusi faitau o lenei aso ia Simona le Kurene. Ia o Kurene o le nuu i pito i luga o Aferika. Ma e tau mai ia Simona e le na o tagata o Iutaia, tagata o Isaraelu lea lalolagi, e pei lava o le lalolagi o aso nei. Femalagai ma le feoai o tagata. Ia la e alu atu Simona ia e alu atu tua o le aai o la e alu atu lana malaga. Ia e vaai atu i ai ona o ifo lea ua fai sau e amo le sa tau. Foliga ia e iloa ai le matua vaivai ma le tigaina o le Faaola. E iloa ai lona mafatia i puapuagatia i le sasaina o ia. Ua oo i Kolokota, nofoaga o le Ulupoo, Ia ai faaigoa le Ulupoo ai o le mauga na i ai e foliga Ulupoo le pito o le mauga. E oo mai aso nei e fai mai o la i ai. Ia, pe ala foi na tau o le Ulupoo ona o le tele o ponaivi ua paepae ai. Ia ua latou avatu le uaina ae tuu i ai le laau oona. O le tasi lea o meaalofa na ave ai e Iesu i le aumakoi, tau o le muro. Le muro. Ia. O le uiga lea o le muro, le a feagai lenei pepe ma puapuaga ma saua ai. Lea ua taunuu i i le uiga o le tasi meaalofa. Faafefiloi ma le uaina e faainu ai. O le tu lea ma le aga. E fitafita ia vaveina oti le tagata pe matua faaleagaina ai totoga o le tagata ina ia aua ne i ola. Tofotofoina e Iesu, ia ae e le i manao ai. Silafia e Iesu o lea e le i uma le galuega na sau e fai. Na ia teena ai. Faasatauro i latou ia te ia. Ua ne le ua vaevae ona ofu. Ia. Ae faapea le upu o taunuu ai upu o le tusi. Iesu e le Salamo e 22 a le fuaiupu e 18. Salamo e 22, fuaiupu e 18. Faitau. Ua latou tufatufa ofu mo i latou, ma latou fai le vili i lou ofu tino. Ia lena. Faailoa e ia Tavita le aso lea, ma le taimi o puapuaga o Iesu. Ia lava ua taunuu i le aso lea. Ia. Ona faapipii lea o le faaupuga mai o le moliaga lea o Iesu, o le charge lea, mai o le charge o Iesu lenei, o le tupu o tagata Iutaia. Ia upu ia na tusia e Pilato. E faapea le tala na o ifo isi o le au tusi upu ma le au ositaulaga ma fai ia Pilato. Pe toe sui, sui faapea, ua faapea mai o ia o au o le tupu o tagata Iutaia. Fai mai Pilato, o le mea ua tusia, ua tusia lava. Faasatauro faatasi Iesu ma tagata faomea, tofu ona itu ma tagata faomea. Ia, ae o ifo ai tagata na ui ane ma faitau ai le tumutumu i lalo o le satauro, o lena ogaeleele i tua o le aai. Latou faifai ma aamu ma lialiai o latou ulu, faatauemu. O lona uiga, o sticks and stones, o maa ma laau, ua faauiga i ai mea ia ua fai e tagata. Ua le toe pai atu se isi ia Iesu, ua uma la latou faasauaga o Iesu. A lea ua tau ai ai laau ma maa, e ala ia latou upu faifai mai o latou loto ua leaga, faaleaga ai Iesu. Ia. Ma oo i le itula e 3 ona alaga lea o Iesu, Eli, Eli, lama sapatani. Tatou toe sue i le Salamo lena e 22, o lo o i ai le fuaiupu muamua. Salamo e 22 fuaiupu muamua. Faitau. Lou Atua e, lou Atua e, se a le mea ua e tuulafoai mai ai ia te au. E taumamao ma lou faaolataga, o upu foi o lou faataio. Ia lena. Ia ua faapea tagata po o le a le mea ua alaga ai faapea Iesu. A lea o lo o alaga Iesu i upu o le Salamo lea. Upu o lo o iloa ai i le uiga lea o le omai o Iesu, le liutino tagata o Iesu. E le o tapa e Iesu lona mamalu faale-Atua. O lo o faaauau lava le galuega a Iesu. O lo o i ai lava i lona itu tagata. O lo o feagai lava Iesu ma maa ma laau. O lo o sauaina ai o ia. O le ala lea o lona alaga o ia lava o le tagata. Faataunuuina o le finagalo o lona Tama i le lagi. Ia, manatu foi lea mo tatou, tatou aiga. Tatou te mafaufau, tatou olaga, ia o mea e fai e le tasi tagata i le tasi tagata. Tatau foi ona faasatauroina i lenei aso. Tatou upu, tatou uiga, tala, o gaoioiga, fai mo isi tagata. Ia e tatau ona faasatauroina faatasi, ina ia aveeseina maa ma laau mai o tatou tagata, faaleagaina ai tatou. A ia aumai le alofa o Iesu, le alofa o Iesu na aumai i luga o le satauro. Ia tali ai satauro, ae aumai lona alofa e ala i lona lava toto, faaolaina ai tatou. Faapena se feau o lenei aso i mafaufauga faaleagaga e taialaina ai foi le tatou aiga. Ia, tatou fanau, lumanai o le tatou aiga, e manatua le aso lea, aso o le faaolataga, aso e tuueseina ai maa ma laau. Tatou te toe fia faitau i valoaga a le perofeta e faaiuina ai manatuga o lenei aso. Perofeta o Isaia, na ia valoia le aso lenei, tausaga e fia ma fia selau ua mavae, a ua faataunuuina i lenei aso. Isaia e 53, tatou faitau faatasi mai ai le fuaiupu e 5, fuaiupu muamua e oo i le fuaiupu e 8. Faitau. O ai ea ua talitonu i la matou upu ua taulogologo atu, ua faaalia ia te ai le aao o le Alii. Na tupu ae o ia e pei o le tā tupu i lona luma, e pei o le pogai i le nuu naumati. E le aulelei pe lalelei o ia. A tatou vaavaai ia te ia e leai sona matagofie, na ia tatou mananao ai ia te ia. Ua inosia ma tuulafoaiina o ia e tagata, o le tagata faanoanoa, ua masani foi ma le tiga. E peiseai ua alo ese mata ia te ia. Ua inosia o ia, ma ua tatou lē manatua lava o ia. E moni, ua na tauave o tatou tiga, ma na tauave o tatou faanoanoa. A ua tatou manatu o ia ua taia, ua fasia e le Atua, ma ua faatigaina. A ua manua o ia ona o a tatou solitulafono, ua momomo o ia ona o a tatou amioleaga. O le aoaiga e filemu ai tatou sa i ona luga lea. O ona faalavalava foi ua malōlō ai tatou. O i tatou uma ua sē i tatou e pei o mamoe, ua taitasi ma faasaga i lona lava ala. A ua faaoo ia te ia e le Alii le amioleaga o i tatou uma. Na faasauaina o ia, sa tigaina foi o ia, ae le tautala mai o ia. E pei o le tamai mamoe ua taitaiina ia fasia. E pei o le mamoe foi i luma o e sele lona fulufulu. Ua faalologo ia, o ia foi ua le tautala mai. O le faasauā ma le faamasinoga na aveeseina ai o ia. O ai foi na te talatalaina lana tupulaga? Auā ua aveeseina o ia i le nuu o tagata ola. Na taia o ia ona o le solitulafono a lou nuu. Ia o lenā le valoaga a le perofeta i mea o le a tutupu. Talanoa mai lava perofeta i tausaga e tele. Ia a lea ua iloa i le aso lenei le alofa o le Mesia e leai se tali, e leai se upu, na o le tali lava i tigā ma puapuagā. Ia o le ala lea ua tatou ola ai, tatou mautinoa ai, manumalo le Alii i ia mea uma. Ua faiaina ia laau mamaa ona o le alofa o Iesu. Le tatou olioli ai, tatou fiafia ia Iesu le Keriso. A ua ia faaola mai e tatou, tatou pese le pese 34. Tatou te olioli, tatou te faafetai ia Iesu le Keriso le ola e ola ai. Ne mau le mitamita i mea faaleaoga taulava o Keriso na afio mai luga nei. Mau le mitamita i mea faaleaoga taulava o Keriso na afio mai luga. O Iesu le Keriso na puapuaga, na tali le satauro le sasa ma le male. Lenei o le satauro e olioli ai, auā Iesu Keriso o ia na maliu ai. Nei mau le mitamita i mea faaleaoga taulava o Keriso na afio mai luga. Ia fiu ai le loto i aga masese, ia galo i manatu le lalolagi nei, ae olioli pea i le alofa mai o Iesu le Keriso le ola e ola ai. Nei mau le mitamita i mea faaleaoga taulava o Keriso na afio mai luga. Tatou tatalo. Le Atua silisili ese, le Atua lava o le alofa tunoa lau afio, pei ona faaalia ia Iesu Keriso. O ia o lo matou Alii ma lo matou Faaola. Afio mai e osia le taulaga o le togiola e faaolaina ai lenei lalolagi. Le Atua lava o le faavavau oe, soifua pea lava pea. E leai sou amataga, e leai foi sou gataaga. Matou avatu o le faafetai i lenei aso mai totonu o le malu o matou nei fale. E silafia le tulaga o lo matou ola i lenei vaitau, aemaise o lenei vaitau paia le Alii o lo matou Atua. Matou ofoina ai la matou taulaga faaleaiga, se i sulaina ai lou alofa ia i matou e ala i le faaolataga. Ua na le seanoa lau afio, po penei o matou oti i le oti e faavavau. Ae faafetai i lou alofa, nui lava ina matou mafaufau atu i puapuaga ma faigata, le sauaina o lo matou Alii faaola. Ae matou te faafetai, ua le tuuna e ia le taulaga o le togiola, ua le solomuli, ua le fo'i, a ua agai pea ina ia saunia lea lava faaolataga mo le lalolagi uma, ona o lona alofa ua tele ma mutimutivale mo i matou. Ma matou faafetai ai, ua o lea foi ua matou faalogo i lau afioga i lenei aso. Matou toe manatunatu ma talatalanoa i le faaolataga na ia saunia, aemaise o faigata ma puapuaga o le fepo ma le feanu ma le sauaina, aemaise o lo latou faifai ma faatauemu i lo matou Alii. Matou te faafetai, e le tulafoaina lava i matou, faapea lava ona faataunuuina o le faaolataga mo i matou. Lona lava toto ua mafai ai ona faaolaina i matou ma faamamaina. Ia lava ua matou i ai i lenei aso, o au meaalofa, o au faamanuiaga, ua e tuuina mai matou te ola ma olioli ai. Leai se talavale ua faalogoina, ona o le alaga o le olioli o le fiafia o lenei Eseta. Matou faamanatuina ai lau faaolataga. Ia matou te vivii ai ma faamanu i lau afio, ma ia tumau atu lava i lau afio le pule ma le mamalu e oo i le faavavau faavavau lava. Matou te faamaulalo lo matou Atua. O i matou o se fanau e tumu pea i agasala, tumu pea i le leaga, faapea ona matou tauai ma sasa i lau afio i o matou agaga ma o matou loto, a matou amio i le aso ma le aso. Faatuatuanai e i matou le galuega alofa na saunia e Iesu, aemaise lo matou faaolaina. Ia Atua alofa e faamagalo mai ia i matou, laveai mai matou nai le agasala ma le oti. Fio mai lau afio e ala i le mana o lou agaga paia, seia ona laveai i o matou agaga, ma faataunuuina lo matou loto salamo, ma la matou faatoesega i lau afio. E ala i le faaolataga na saunia e Iesu Keriso. Fai mai se mataua o lona lava toto paia, ina ia faamamaina ai matou. Avea ai lenei aso o se taeao fou lo matou ola faaleagaga, ni o matou ola ma faia lou finagalo ma le usitai, ma matou amio ai ma matou ola ai a o matou i ai toe aso totoe o lo matou ola nei. Matou tatalo le Alii e, ligi mai au faamanuiaga i si o matou nei aiga, aemaise la matou ifoga ma le tapuaiga i lenei aso. Faamanuia si o matou tinā, aemaise se tasi o le fanau, aemaise i matou uma, o e silafia foi se tasi o le fanau o lo o galue i lenei aso, galuega ua uma ona e fetalai ai mo i matou. Ua le soifua lelei ma le ola o ou tagata o fia maua se fesoasoani. Matou valaau faamanuia matou aiga i so o se mea o lenei atunuu, aemaise foi le lalolagi atoa ma si o matou nuu i Samoa. Ia i ai pea le manuia o le Eseta le Alii i luga ia i latou uma. Faamanuia foi o matou uso o tuafafine, nisi o matou tino ma ano toto, ua e valaauina e fai ma vaa ma ipu o lau talalelei, ina ia maua pea i latou i le mana o lau afio, ina ia mana ai pea le galuega ua valaauina ai i latou, ua ni agaga se tele mo lou malo e faapau. Matou tatalo ua e silafia, ua afeaina foi le ao pogisa si o matou aiga ona o se tasi o matou tinā, ua amia e lau afio. Ia oo ifo i o matou loto ma agaga le mafanafana o oe le Alii e lo matou Atua. Ia faamaise ia i matou uma, aemaise o le fanau, o uso, o tuagane ma aiga ma i latou uma, ona o le mafutaga ua valavala i oti. Matou te talitonu le Alii e ua uma lava ona e saunia lo matou nofoaga i lou malo. Matou te talitonu foi, o lea foi lo matou ala, aemaise o lo matou tinā, ua i ai lava i ou luma ina ua e amia. Lea matou te o atu ai ia te oe ia faatumauina pea lou mafanafana. E a se aso ma se taimi, faataunuuina ai sauniga ua e silafia. Faapea lava ona faamamalu ou aao alofa lo matou Atua. Matou tatalo faamanuia i e o galulue i lenei aso, ona o le laveaiga o le soifua ma le tausiga o le filemu. Ia i ai pea le mana o lau afio i la latou galuega. Ia latou faia mea uma i le alofa o lau afio. E ala atu ai, a ia maua ai se viiga o oe lo matou Atua. Faamanuia i latou o maua i mai, fai atu lou mana faamalolo, ina ia toe maua se malosi faatulai i latou, faapea lava ona viia oe le Atua lo matou Tamā. Faamanuia i fomai ma alii fomai, latou uma o saunia togafitiga eseese ia ala atu ai lou mana faamalolo. Tatalo mo taitai ma atunuu eseese, ia pulea e lau afio loto e pulea atunuu ma malo. Ia o latou faia mea uma lava i lalo o lau pule, aua o le pule lava o le filemu ua e aumaia i lenei lalolagi i lenei aso. Matou tatalo, silafia i latou uma ua latou le iloa lenei aso, latou le iloa foi lau afio ma lou finagalo. Matou valaau le Alii e, ia faasusulu atu pea lou malamalama, ni faamalamalamaina ai i latou, ni o latou iloa ai lau afio lo matou Atua, o le soifua pea lava pea o le alofa lava oe, ia laveai i latou. Matou valaau foi le Alii e, tele pea mea o loo tutupu lenei lalolagi ma fevesiai ai o matou olaga. Ia faapea ona afio mai le Alii o le eseta mo i matou, ina ia faanofo filemuina ma faalototeteleina ou tagata, ia o latou iloa e soifua pea lau afio. Tele pea o matou tatalo ma manaoga, e silafia foi la matou o matou faamoemoe i lenei aso, faalaina ai matou, ona o lo matou fia ola ia te oe lo matou Atua, ae faatuatuanai i mea o fiafiaga ma mea o matou faamoemoe i ai, faaleolaga nei, ia faasili lava oe ma lou malo e faapapau. Ia toia ai matou e lou mana le Alii e, e faamanuia mai i la matou tatalo. Tatalo pea mo i latou o fia maua se fesoasoani, ia ala mai ai le mana o oe le Alii lo matou Atua. Saimi ma se ituaso, toe faatalaina ai la matou faamaualaloga i ou luma, ia i ai pea lou alofa i luga ia i matou. Ia o nisi lava ia o matou tatalo, a ua tele pea tatalo lilo i o matou loto. Ia aua lava ne i faia o matou loto le Alii e, a ia faia lava lou finagalo. Matou valaau lea i lenei taeao, e ala lava i le suafa o Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola. Ina ia aoao i matou le tatalo, Lo matou Tama e le lagi, ia paia lou suafa, ia oo mai lou malo, ia faia lou finagalo i le lalolagi e pei ona fai i le lagi. Ia e foai mai ia te i matou i le aso nei o matou meaai tau i le aso. Ia e faamagalo ia te i matou ia matou agasala, pei o i matou foi ona matou faamagaloina atu i e ua agaleaga mai ia te i matou. Aua foi ne i taitaiina i matou i faasoasoga, a ia e lavea ia i matou ai le leaga. Aua e ou le malo ma le mana, atoa ma le viiga e faavavau lava. Amen.